Kade ndihleli ndicenga umdala ukuthi azokuthoba intliziyo ukuze uzondixolela nami ngesi sehle senzekile. Nam bingeyonhloso yam ukuthi kugcine kube nje, kodwa time singabazali. Ngicela unike ithuba baba siface reality, ngoba sonke sinamaphutha kwaye akekho equality. Muzondivalela ngemuva uthole uthando ndilithini, ngoba lolo ngane yam neyakho baba bobabili. Ngicela uzundifowunele ndizokuvakashela apha endlini noba kunini apha evekini. Funa sihlale sobabini, akuzoba yimina kodwa ukhona ubaba ozohambela mina. Zobe ngibaba wami lowo, ikuba uzobiza malini. Ngiyazi kutime andikumoshile, kunengane yivirgin, busujonge elikhulu kuye ndase ndimkhuphe emntombini kuthi agcine semithile kasiplane sobabini, kodwa mtime akwenzekile. Cela sibulele enkosini. Someday, one day, sophuma mnandi ngaphandle, ngilwe right for lo mndeni. Noba sekunzima nakanjani, but someday izinto zizotshintsha njengomdali, it's okay. Someday, one day, sophuma mnandi ngaphandle, ngilwe right for lo mndeni. Noba sekunzima nakanjani, but someday izinto zizotshintsha njengomdali, it's okay. Kwakho imini enkulu apho ndizama ukuhlanganisa. It was the day ndandimitha udala, inkosi yandibusisa. Azange ndihlale kabi ugene kuqala ngombulisa. Ndambona mama Jackie approach ndem yamhlanyisa. Isathukela ncanye kodwa qala ngomphathisa. Nakule ndlela kwakhathule kodwa ndimane ngomhlekisa. Ndambona mama Jack ade ndamkhapha nomfikisa. Wanika kongokwakhe but ke nambe sokolisa. Mna ndamshiya ne-address ndathi ngamuza kubuzisa. Zange kudlule ne-weekend kwafika intwaniso ndibiza. Yathi yazi ukhona umntana ume ngaphandle uyabuzisa. De ndagquma nam-attend zange ndifune umsokolisa. Ndambona mama Jack egqitha itshayina exela indiya. Ndambizela phakathi ndamthi jiki ndamthi gwinya. Wajabula umntana abantu ndamva sethi athi easy. Ndasondela ndam-attenda ndabe nam sendedisijita. Yayizisivumelwano zethu babubona sekundiya, kodwa uba yelo nyala baba singahlamba ngebhiya. Ndingxengxeze nangerhanqa ndibe ndibulela undiya. Ndiwacenge namanyala ngasemva soze ndamshiya. Sendimqambele negama ndathi ngondiya ndiyamthiya. Ngoko bawo ndiyabulela intombi ndizayithwalisa iqhiya. Zona iinkomo zolandela kwaye zaxaka zaqina. Ndithemba inkosi izondimamela xikhulu ubomi buyatshisa.